Guys, welcome. Nina kuti tisanapite patali. Tili ndi breaking news just 2 hours ago. Ndithu minister wa zama transport amene ndithu wapezeka atamwalira kumano ali ndi bala la chipolopolo and pambali pake papezeka mfuti and dzina lake munthu ameneyu ndi Stravoit amene ndithu ndi minister wa transport ku dziko lija la Russia. Ndi tikhale tikuwuzana tikudziwitsana makamaka chilichonse chimene chachitika pa nkhani imeneyi. Ndikuti kwa anthu amene mukufuna kupanga verify information ndikuti mupita pa Sky News. Ndeno chimene chachitika kwenikweni ndionena kuti mkulu ameneyu Stravoit anasankhidwa mu chaka cha 2024 kuti yeyo akhale governor komanso ndithu minister of transport ku dera lija limene limatchedwa kuti Kursk ndikadala kapene nthawi imeneyo tikupanga report kwambiri nkhani yokhuza ndi Russia timakonda kutchula kuti yayi ma Ukrainians alowa ndipo apanga like alanda kadera kamene kaka mzinda umenewu wa Kursk. Komano zadziwika kunena kuti munthu ameneyo minister ameneyo ndi minister amene amapanga hot zida komanso samapanga care kwambiri za airspace like kuyiteteza airspace yake ya dera limene lili komanso even nkhani yokhuza ndi njanje matrain maonongeka chani iye ndithu analibe nazo ntchito komanso anali kuti akuzengedwa mlandu wa katangale. It's like zimene amapangazi zikuoneka zoti zinali ngati zoti amachita zogwirizana and wapasi pake Alexei nayenso akuzengedwanso mlandu wakatangaleso okhuzana ndi ndalama zina ndi zina. Komanso Russia chiyambireni kuyambira kalekale ngati kuli dera limene kunalowa asilikali ambiri ngati kuli dera limene kunaboka 3 months chimsankhireni ameneyu Stravoit 3 months chimsankhireni ndi dera lokhalo limene kunaboka kwambiri mpakana asilikali a Ukraine kulowa ndi kulandira koma mwachi mango adawathamangitsanso nkuwatulutsa mu dera limene lili la Kursk. Ndiye kumene kuku ndi dera limene limaoneka zoti likusiyana ndi madera onse like ku dziko lija la Russia. Kumene kuku ndi kumene kumaoneka zoti chitetezo chake sichili bwino koma zimenezi zimachitika chimsankhireni ameneyu minister ameneyu amene dzina lake ali Stravoit. Anyway, kenako what happened? Anthu atakhala atamu ngati boma litayamba kufufuza kuyang'ana kuti vuto ndi chani then anazamuyitana kenako Putin anampanga fire kama kuti adamuchotsa ntchito, right? Iyeyo Putin ndithu adamuchotsa ntchito ndikusankha Nikitin kuti akhale zina lonse mukalipezaso konko kuti akhale minister of transport ku dera limene lili la Kursk. Ndiye after kungomuchotsa ntchito ameneyu chifukwa pano pandifoma sikuti ndi chenchani fa pano pandifoma pamene amaziphapa ali former, right? Ali kuti X atasankha kale wina kale amene ali somano nduna ya transportation ku dziko limene lili la Russia. Anyway, then zapeza kuti lero 2 hours ago wapezeka mgalimoto mwake ali ndi bala la mfuti komanso futi yakeyo ndi yake, belongs to him. Futiyo ndi yake. Ndino ofufuza kurashako afufuza nkupeza kuti waziphaeka paja pamakhala ka investigation koyambirira, right? Choyambira imenecho pamakhala ka investigation koyambirira komano
ka investigation kufufuza kwayambirirapo akunena kuti iyeyu ndithu wadzipha yekha. Koma mukudziwa kalesa kuti mina anthu amakhala ndiadipe angathe kubweretsa information ina pano koma afterwards then amazayang'ananso deep kwambiri, right? No matter kuti futi ndi yake nzotheka nzotheka ati munthu yako yomwe wina nkubwera kumbali chifukwa masiku ano you can't trust anyone these days, you understand? I think you understand what I mean. Atakugwisa chiro yako yomweyo basi ndikuti iwe kubata munthu uri apapa ndi mmene zilimo wadzipha yekha. Kwa mwina wina akanabwera basi nkutenga yake muombera, it's either kumugwiritsa whatsoever muli mosemo. Kupano zimene zilipo panopa ndizoona kuti mkulu amene wadzipha yekha. Ndifunso ndikumanena kuti azipha bwanji yekha pamene funso ndimene kuti iyeyo adzipha bwanji yekha pamene like Putin anango mpanga fire like hey bro sikutha ntchito ndakupanga fire ndikusankha munthu wina ndikumika pano pakepo, right? After pang'ono nthawi pang'ono munthu ukapeza kuti wafa. Pali mphekeseranso imene kumveka kuona kuti mkulu ameneyo amatheka simunaso kumalumikizana ndi adani, you understand? Chifukwa the way anthu amene amadziwira Russia kwawoko samayembekeza kuona kuti Russia kungabuke choncho ku dziko lawo la Kursk, right? Zina ndi RSK. Zina ndi limenelo ndi I don't know I'm spelling it wrong anwage Kursk amangoti Kursk anwage right ka ara kusaka pando kwambiri pena that's menzi makhalikirira ndeno funso limenelo kuti iye apezeka bwanji kuti wadzipha yekha. Mwina amaopa mwina milandu, it's either mwina amaopa milandu kuti akulu takuchotsana kwa milandu isinati tikupanga investigate. Mwina nangomuimbira phone akulu mutha kusankha kuti tikupheni kama muziphenoka malinga ndiziro machita muliya kutsa kwambiri, right? Ndeno investigation yonse ya anthu onse makamaka pali powerful, pali kabungu kama very powerful kama yang'ana za zonse zofunikirira kanapita kaeza nde ikoko kapanga confirm kuona kuti pakadali pano iyi ndithu ndi suicide, iyi ndithu ndi munthu wadzipha yekha. Nde that's it. Nde akuluakulu nkhani ndimeneyo guys. Ma report yenawo ndithu tizikupatsirani mpisoni kuti kukuchitika njani chachitika njani. Koma pakadali pano tingodziwa zimenezo kuti munthuyo wadzizimisa yekha komanso after kumuchotsa pa udindo wa Minister of Transportation atekapo kale wina. Iyeyo ndithu ndi former ndithu. Yes, samalongosola zinthu. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Thanks for watching. Malawian Cameras.